timoroan na'in 12 husi grupu Wewiku Wehali sei aprezenta Timor-Leste ba partisipa Festivál Folk Internasionál iha Bulgária. Koordenadór Asosiasaun Kulturál Wewiku Wehali, Chris Ramos, ba jornalista sira iha sábadu loron 13 fulan Jullu tinan 2024 iha Farol, Dili. Chris sente orgullu tanba hetan oportunidade ne'ebé di'ak tebes hodi ba partisipa iha festivál internasionál iha nasaun Bulgária. Nia parte hetan konvite diretamente husi prezidente komisaun organizadora Bulgária. Nune'e sira halo proposta ba governu, liuliu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi apoiu sira. Di'ak, ha'u hanesan timoroan ida ne'ebé maka inclina iha grupu kultura, ha'u sente ha'u orgullu tebes, tanba hetan oportunidade ida ne'ebé maka di'ak tebes hodi partisipa iha Festivál Folk Internasionál iha Bulgária. Iha tempu badak nia laran, iha semana oin, ami-nia grupu sei, Asosiasaun Kulturál Wewiku Wehali sei sai husi Timor-Leste atu ba tuir festivál refere iha Bulgária. Konvite ne'e ami hetan direta husi komisaun organizadora festivál Bulgária nian, husi prezidente komisaun organizadora, depois sira haruka mai ha'u direta, depois maka husi konvite ne'e mak foin ami prepara fali proposta para lori, hetan ajuda ruma husi ita-nia governu sira ne'ebé mak relevante, servisu relevante liuliu ba iha arte, kultura nian. Di'ak, iha Bulgária sei partisipa husi nasaun 13, inklui mós Timor-Leste. Iha ne'ebá ami sei partisipa iha festivál tolu, iha sidade tolu. Primeiru mak iha Velika Tarnovo, ne'e sidade primeiru, depois segundu iha sidade Varna, depois terseiru iha sidade Sofia. Iha ne'ebá sei kompostu husi nasaun 13 ne'ebé maka mai husi Europa, no mós Ázia mak Timor-Leste mesak de'it. Konvite mai tanba sira haree ami-nia vídeo iha ami-nia page Facebook, Asosiasaun Kulturál Wewiku Wehali nian. Depois sira diretamente sira manda mensajen mai, depois ha'u reply kedas sira-nia mensajen no sira husu, sira foti númeru ha'u-nian, depois ho email iha ne'ebá, sira haruka formatu mai ami preenxe, depois ami haruka ba no sira halo selesaun Timor-Leste, reprezentante husi Asosiasaun Kulturál Wewiku Wehali mak partisipa iha ne'ebá. Iha semana tolu nia laran, ami sei lori dansa kultura 12 ne'ebé mak ami prepara hodi partisipa iha festivál refere. Iha festivál refere mós iha sidade tolu ne'ebé mak la hanesan, ne'ebé grupu dansa ne'ebé mak ami sei lori ne'e ne'e dansa barak tebes. Dansa 12 ne'e ami komesa treinu, komesa husi kedas Fevereiru to'o agora. Kuaze munisípiu ami atu lori hotu. Di'ak, ami-nia preparasaun, ita bele dehan katak buat hotu, hanesan 100% ne'e ne'e só leten mak hatene liu. Maibé, ha'u bele dehan katak 80% ami preparasaun i 100% ami sei bá halo aprezentasaun iha Bulgária, depois mak foin ema haree. Karik ida-ne'e hanesan konfiansa ida mai ami, ami sente orgullu tanba ida-ne'e hanesan konfiansa ida mai ami Asosiasaun Kulturál Wewiku Wehali, hodi partisipa, hodi reprezentante ita-nia nasaun Timor-Leste. Eventu internasionál iha Bulgária ne'e sei partisipa husi nasaun 13, inklui Timor-Leste. No sei partisipa festivál iha sidade tolu, hanesan Velika Tarnovo, Varna no sidade Sofia. Iha ne'ebá, grupu Wewiku Wehali sei aprezenta dansa kulturál 12 ne'ebé mak sira prepara ona, no dansa hirak-ne'e kuaze mai husi munisípiu hotu iha Timor-Leste. Tuir planu ne'ebé iha, grupu ne'e sei desloka ba Bulgária iha loron 16 fulan Jullu tinan ne'e, no sira iha ne'ebá kuaze fulan ida. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.